Nyob zoo na yom cov kwv tij phooj ywg, hnub no kuv coj peb mus saib peb lub teb chaws los yog tias lub teb chaws uas kuv nyob na yom. Lub teb chaws kuv nyob ces zoo li no xwb tiag. Ua li hais peb Hmoob ces nyob pem toj roob pem xwb ces kev khwv noj khwv haus ces zoo li no xwb. Nyob rau ntawm peb lub teb chaws ces dej kuj muaj tsawg tsawg thiab, ces peb ua teb ntau xwb, peb cog pob kws ntau xwb na. Ces yav no ces peb pob kws twb siav zuj zus thiab ua ntxhuav liab zom zaws thiab. Me kab me no mas quaj ua ntsoog ua ntug siab zim xwb. Ntawm no na yog peb lub zos muaj ib pas liaj me me, luag tej tus ua liaj ua zos zas, me qab mas quaj ua ntsoog ntws kho siab zim xwb cov phooj ywg. No nyob rau peb lub zos muaj ib lub laj roob zoo nkauj li no, los nraws poob nkaus puag nram tag hav nram no, saib kho siab zim xwb os cov phooj ywg.